Mbwenu hati oreebe aha kishushani kya 23. Bantu barungi mwe, tugumire nitugamba aha bigambo ebyahandiikirwe omu ndagaano enkuru, kandi nitwijuka nari niinyikiriza ngu buzima mwine bingi ebi mwayegamu. Kwonka bambi omu kishushani eki nk'oku murikureeba, nitwenda kugamba aha mwana wa Ruhanga Yesu Kristo. Nimwijuka omu katabo kaitu ak'okubanza tukagamba aha kyaragwirwe ngu hariho oriija akashenyagura omutwe gw'enjoka egyo kasiisi Sitaane. Yesu Kristo ogwo niwe wenka owaragwirwe oriija kandi buzima akaija okushenyagura amaani ga Sitaane agarabire omu njoka. Omuheereza ogwo akaba ari oha? Nimwijuka ngu akaba ari Sitaane. Murekye kuteekateeka ngu obundi enjoka ezi mureeba okwo owaanyu okwo mwaba muhingire n'ahandi mutakazeeta Sitaane. Omuringo ogu Yesu yaabaire naaza kushenyaguramu enjoka egyo nari amaani ga Sitaane n'okufa aha musharaba akahayo omubiri gwe n'eshagama ye ahabwawe naanye. Okufa kwa Yesu aha musharaba kikaba nikishushanisibwa nk'okwehayo nk'ekihongwa nari ekiconco ahabwaitu. Kandi bambe nikishushana nka hati nk'oku turikuba turiho nituhuririza, nooshusha oti naatugambira ati buzimazima mbainiire ekiconco kandi ekiconco ekyo n'obusingye, ebyo nooyetenga obusingye omu magara gaawe? Mugyenzi wangye mbwenu omugyenyi ku yaakwija omu ka yaawe yaakureetera ekiconco, ebyo okakyakiira? Buzimazima niinyikiriza ngu nookyakiira. Kwonka bambe nimumanya ngu abantu baingi omu nsi omu nangwa n'omu kyaro kyanyu omwo nimubamanya bariyo nibahwerekyerera ahabw'okwanga ekiconco ekyo eky'amagara agatahwaho omuri Yesu Kristo. Mwijukye ngu ekiro kimwe turayemerera omu maisho ga Ruhanga Nyamuhanga owatuhangire buri omwe weena okwetonganira, n'ahabw'ekyo oshemereire kuguma oyeteekateekire. Kandi ekigambo kya Ruhanga nikituhabura nari nikitwegyesa omu kitabo ky'Abafilipi eshuura ya 2 orunyerere rwa 9 kuhitsya aha rwa 11. Ebigambo ebyo nibigira biti, nikyo Ruhanga yaamukuriize munonga akamuha eiziina eririkukira amaziina goona, ngu boona abari omu iguru n'abari omu nsi n'okuzimu basimbire amaju eiziina rya Yesu, kandi endimi zoona zaature ku Yesu Kristo ari Mukama Ruhanga Tataitwe kandi ahimbisibwe. Hati mureebe aha kishushani ekya 24. Nyine amatsiko ngu mwine Baibuli zanyu aho, n'ahabw'ekyo ku oraabe oine Baibuli yaawe, oreebe omu kitabo kya Matayo eshuura ya 7 orunyerere rwa 13 n'orwa 14. Yesu naayegyesa ati, mutaahire omu irembo erifunzire, ahabw'okuba eirembo eririkutaasya omu kucwekyerera rigarami, n'omuhanda gwaryo guba muhango, kandi abagutooramu baba baingi. Kwonka eirembo eririkutaasya omu magara rifunzire, n'akahanda karyo kagumire, n'abakazoora bambe baba bakye. Eizooba rimwe hakaba hariho omushaija owaabaire ari aha rugyendo, ku yaabaire naagyenda yaahika aha mwanya ogwabaire guriho emihanda ebiri. Akaza kushanga yashanga enguuto ibiri, enguuto emwe ekaba eri mpango eboneire eshusha nk'eteire koransi, kandi akandi akaguuto kakaba kari kakye karimu amabaare karimu ebiina kamushobera. Ku yaabaire akiri aho aha myanya egyo yaashoberwa ni nguuto ki nari ni muhanda ki ogu araatoore. Mbwenu iwe nooteekateeka iwe okaashaziremu kutoora omu ruguuto ruuha? Ninteekateeka naanye nk'omuntu kunooya ngu niinye nkaba niinyija kusharamu kutoora omu ruguuto orwabaire ruboneire rushusha orwa koorasi kandi ruhango. Kwonka nooteekateeka ngu noogira ngu aho ku noogira aha kutandika ngu hakaba hariho omuntu arikukugambira ngu ku oraatoore omu nguuto egi empango enungi, omu maisho kuriya hariyo obuzibu, n'ondiijo kandi yaakugira ati waatoora omu kaguuto aka akakye noija kugyenda gye, mbwenu okaikiriize oha? Hati Yesu naatwegyesa ku mwahurira omu kigambo kye, naagira ati imwe mutoore omu kahanda akafunzire, ahabw'okuba orwo oruguuto oruhango orugyendwa nirubanaga omu muriro. Ati buzimazima aka akahanda akafunzire aka akakye nikabatwara omu magara agatahwaho. Kandi yaatugira ngu bakye munonga nibo bakuzoora ekihama ekyo eky'akahanda ako. Bagyenzi bangye, baingi baingi omuriitwe nitukunda kutoora omu muhanda ogwo ogwa rugyendwa ogw'abantu baingi. Bakye munonga nibo bakwikiriza kutoora omu kahanda aka akakye akafunzire ahabw'okuba kagumire, karimu ebizibu bingi kandi tikarikugyenda gye nangwa. Bagyenzi bangye niinyenda kubagambira ngu oruguuto orwo oruhango orugyendwa orurimu kureebamu abantu baingi n'oruguuto rwa Sitaane kandi nirututwara omu muriro ogutarihwaho. Kwonka akahanda aka akakye n'akahanda ka Ruhanga kakutwara omu magara agatahwaho. Mbwenu iwe waasharamu kutoora omu kahanda kaahi?